Donc, ad nsiwel monsieur le directeur du Centre National de la Recherche de Tamazight de Béjaïa, atan gar-aneɣ, ad s-nini ansuf yes-k, monsieur Tidjat Mustapha, lɛeslama-inek. Tanemmirt, azul fell-awen akkit. Donc, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt d'abord i widak i d-iheyyan asmekti-agi. Tanemmirt d tameqqrant. Laxaṭer i wakken idles-nneɣ ad yaẓ ɣer zdat, ilaq ad ilin yergazen ara t-yessaẓen, maca wiyaḍ ad ilin deffir-s. Yidir ixdem aṭas i yidles-nneɣ. Ttedduɣ ad d-iniɣ i tezlit taqbaylit, ladɣa ala ixdem i tezlit, maca ixdem i yidles s umata. S yiwet n tezlit irra yiwet lɛada akkenni i nesɛa, irra-tt d tagreɣlanit, ɣennant akk fell-as leǧnas. Ssenduɣ, c'est une tradition purement kabyle qui a été transformée en un savoir international grâce à une seule chanson. S wakka i teddun yimdanen ɣer zdat. Donc, ad ken-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant, imi ur tettum ara yiwen gar tigejda, akken i d-nniɣ, i yidles amaziɣ s umata. Wamma tura tazlit, ur nhedder ara fell-as, laxaṭer tazlit n Tefriqt Ugarafa d netta i tt-yerran d tagreɣlanit. Ɣur-neɣ, bɣiɣ daɣen ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa, donc ɣur-neɣ 4 iseggasen akka ɣer deffir, asmi ɣef tmettant n Yidir, nexdem yiwet n temlilit taɣelnawt, donc un colloque national ɣef tezlit n Yidir, ɣef tmeddurt n Yidir. Ass-agi atan tewweḍ-d, donc nexdem-d tazrigt, atan nefka-d 10 les exemplaires i la commune, donc win ibɣan ad iẓer akkit, donc les études qui sont faites sur la chanson, les études scientifiques, hein, parce que je représente un centre de recherche en langue et culture amazigh, donc nous faisons des travaux scientifiques. Donc win ibɣan ad iẓer d acu yuran ɣef Yidir au plan scientifique, voilà, je laisse donc 10 les exemplaires d'ailleurs. Ahat ad kecmen, donc, ɣer temkarḍit la commune. J'espère ad qwun widak ara t-iɣren, laxaṭer meḥsub une icône, yiwen yitri akka am Yidir. Ma yella nebɣa ad yidir, ilaq ad nissin d acu yexdem, ilaq ad nnadi ɣef wayla-s d wid yuran fell-as. Tanemmirt-nwen.